dalam namanya ada keselamatan kekal. Mana senyumnya Persoti? Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus. Katakan aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah hidup. Oke, sudah. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Yuk, dalo. Ya. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus. Katakan aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah hidup. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Selai. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Panggul pargosi pade nahot dia luna nahot ditona kamuna somar lauk bota nahot dul di tatuan hot dibongkar ni rumah pasahat-sahat dungdang hobar putona ni debata asa manat amang unang tarrobung nangit unang tarlisir diruhut mi panggualon unang adong na mirmir ala ulaon hadibataw do amang ulaw muna ulaon hasation urason nami duhamu dot gosi-gosi muna asa unang haramunan. Asa pita song sobadot hasa ngapon ni debatang. Ami manguras ho ale pargosi dohot gosi-gosi. Say pitama ho songot itak polin songon baba ni mual. Say badiama ho songo sursuruan pasasa soba tuna matua debata. Alu-alu amang tu debata asa ibana mamasu-masu ulau ta on ya suada marah. Kamu pe amang suut nami, urason nami dohot aik na badiyon dala rumatot di nami, dohot parbuye na terpasu-pasuon. Saya bolahan amak mahamu pasakalan si kolo goting, padapotan ni adat uhuman na sorak mod. Asa sauti luhut na uras sami mahamu di bagasan guardi debata, saya tanggak mato di muna di habadiyaw ni toti mangulahon hordaon sada. Suada hurang, suada marah. Opi amang paluar pergosi, alaluhum amang sesudah suruh-suruan dot akan abadia, nang totong pasahat sobatu tuhat kadibata. Alaluhum amang. Mulai ada amang dia muna pergosi nami. Ada orang sudah di mula-mula damang, lihat majolo katai hita mai utton oputta si jolo-jolo tubuh ia godang mula-mula si tujodo tua putta mula jari na bolon opuraja mula-mula opuraja mulana nama jadi hon salukna dang binoto nang ujungna sian ibana do bona ni nasa hasianganon mula ni duhut marlata muka ni onggak maswara
Kami piamang nunga gabi halak Kristen dang manesa adat alay na pahotot do huhut paturehon dala patibuhosa asalam ripas. Ay dinok na tua-tua mupat petalutuk sesa gadu-gadu anggo rumah ikon hot di parbatuan na. Mubabe adat na buruk ala nungaro adat e baru anggo soba ikon hot do di sitopa langit do hasiangan hot do nasa isina. Ay nunga di topa dohita siat tano laos diupuson kosa hangoluan gawe ribur laos badia. Opiamang panggulokrosi bae madamang godang mula-mula asa songon hidop Indonesia tua yajur mula-mula yajur mula topa parsirangan nyai pertemuan ni hosa soba ni namba duma soba na sinopa. Ai di batado nama muka asa matua hita jolma sude hita matua Jesus lunga gaje jolma sahat aluluna sian galus na sinopa alur damang ma. Melihat ya mamang ala nunga dibek kamu godang mula-mulai tahun hari pe medang ma godang di bata ditulis ada. Ala dunga di kamu amang godang di batas tulus ada tahun hari pe godang baik kamu ma amang godang di halak nabadia. Tapasahat amang soba daut hormat tu pangisi ni benua gijang tahun hari mamuka ma godang ni benua tau nga ay siapa nopao do pamasu-masun ni par benua gijang kaya besorang ma benua tau nga do tisinya kita jolma manisia pangisina tanda ni nang torok maribur natin opay uhud masih tulus dalan na baik mamang dihami godang pita-pita godang si monang-monang ay naing mangalia mahami nuang songon pangalia ni natin opa tudolo tuturuan asang giat songon nanidok ni na dua-dua tiur dalam boluson dio ay dapoto so hari beribuan saat pengulu naman to asang giat sa tahi sa ulua kita pamajuhok riaon jala tapak ratos mangalaw huaso ni musuh pangago tayo mamang dihami godang si monang-monang ang giat songon nanidok ni upama tinababulu mabesoban monang maralo musuh talu maralo dongan bae mamang godang liat-liati asa mangaliat tani dohok bonani hasutanon asa songon nya putih jolo-jolo tubuh asa dia mapanggabian dia parhorasan amang parmusik nami ada orang sodi beko bagi dohami jo tubuh nasuhuton dihamu bona suhu nami sabari semau mangaliat amin sabaris pangulan ni huria do akaros ni huriai asar pak mangaliat kita teh tuluh halima mangaliat kita amang parmusik nami dan amang godang liati Oh
Pak Doratosna Rimitahi Dubuguna. Mangedek do behami amang. Guna martua di bata. Asa dileho tungtong damena maringan di bagasan ganukroha. Unang hari buribu kami amang, unang hari berpuran. Dinamang ulah pati dohot lomoni rohani di bata. Asa saria satu dulu tuturuan. Sonang ditarotok kok dame ma dia puan. Alani amang baik madihami godang dame godang ne si borumali. Asa upasa dame pangulan ni huria sabe-sabe tiburan ni hasukan. Baik mamang godang si borumali ni. Nami asi doh holong dipakai pangulani huria nami on apala lumui matuhami sarwasna asang gia uja o persabuan ni hami bonasu sudi akatang yang ni pangulani huria nami on asa bae maju amang godang soba asa soba hami mang disiai marsisiu pangulani huria nami bae mamang.
tukpe wa tanah jepe ufasa tuhamu ba mauliati gudang mata do tuhata isudi akka marhiti tangiang do yakka pesta mula-mula nala mangudu ti hami tong do dicari hok kamu panguliani urianami apal mumi di bonani sud marhiti tangiangmu pos marohanami sa mulai sian namamuk ka sa unasiko ano ni ulaw nami osay tuhan matutu na mangiring-iring yak ulaw tau do ibagasalas ni roha. Sabi-sabi do ibukahan at cara di bona hasutan namin. Adong hatan nama Tuhan naman do tinaho mual tiyo binay tu panuhatan. Alalong sigom dia katortor namin ama. Baik ma si tiyo-tiyo los padu ma tuha sa hatan. Masuton. Mari kita paparan ni oputta si pitu ama buru bere do ibere. Ubereng sadado rohata. Mari terubania sa tapukka yak kaulauta asa tapangido godang mula-mula jolo tupat detta. Asang giat di bona suhut suak songoni di tanah maranggi buru bere ibere. Marmula nauli asa marmula nadinggan. Marhite tangyakta hutuhata. Pamajamang padde nami godang mula-mulai. Mauliate mang padde nami. Panggiduan nami godang mulai-mulai ngepasatamu asima rohani tuhat tutu tangima tuhata abalubu di bona suhut sok dia nami nama maranggi marmula matutu nauli marmula manadingkan ba mamuka iulas tasadarion jadi mangudut tu si mamang pada nami ala tuhata donongain pangaluata jalaido nama nopa isalu nadong ipertibion baim majolo godak sobanami jo tuhata mulai jadi bama jamang Marwani tuata tutu itangi umma ya katang yang tak apal mo bitang yang ni bona suhut asa anggi marite ulawonon itangi hotua jalai jalo soba na upasatami asa tiur ya kaulawnian non mangi tusima amang padenami ngeba ko soba tuata baema soba huraja asa mar soba hami do huraja nani dapot si bukahutar ya karaja paniroi raja na tua anggia anon ya kaulon ni hami bona suhut songon nidok nina tua galagalas teluk merdagu-dagul tung dia non nama hurang lobi dia ka pangalaka doho ya kaulon nau pekam sedarion asa takasma ya karaja do akan tua nama ngapulapul ama jamang godak sobat tu raja na tua raja na dapat do cipuk kahuta bang mamang godak sobai dulu hari kamar putar kita nami basai sahak mai tutu jala di jalo yak karaja doh na tua mai yak kana merlebih hurangan non ya ipernulan manang na iulau nami ibona suut asa takas mana sida mangapul-apul jadi ala nok salpu emang padde nami nama lo bai ma godang liati asa anggia marite ulau sadarion lia pangabian
dia parhorasan apa lubumi di bona su suaksoni di amin amra marangi baru bere do ibe bere. Baik kamu magodang liati. Dulu hari kita mengelihat. Jadi songoni matutu anggia matang itu mata alanong nga mangaliat kita. Bau ngetulu hal di buku ni alamat anggia matutu marhiti penitan ulauta sadarion. Ba saya dia mapanggabian dia parorasana pulmu ma ibona suak songoni di tanah marhamaranggi. Alai pai maso ta upasatami utor sukami acara nami umangilik tuhami tuamu buru nami. Tong duan no pasaton nami acara tuhamu imam marhiti ulauta sadarion. Songoni makamang boru. Oh, lo tuh lah. Nah, jadi songonima ala nang mengaliat kita perlu doh kita lupa ni marite ulot sadarion ina marsisiukan
Asang giat songok kata nakingan galagalas tiluk merdagul-dagul. Ya kana marhulang dobi kita namar hamarangge palu namar tinudun. Asa takas tu hatta ya kana mangapul-apul. Jadi bae maju amang godang namar sisiu kani hami namar hamaranggi. Bam mamang. Oh, tongdo no benok ke parai, lapatan nabis na marsisuko ni belgani rohat tayo ilaw no tongdo pasatok konon. Oh, perjulu ma. So mau. Oh, lo. Ah, terus mau si marsisukan. Iya, sama. Oh, letter mula kuinganan. Nah. Wamang padar nami, isa dani rohanami. O dendok na tua setor ndak kana setor rating na rugun ng bulung na. Asang giya maride ulat ta sadarion. Toro ahahana, toro anggina, suak songoni manang yak kaburuna. Pama jamang kodang namar sisukane. songon netin unahon no puta songon nidok nina dua-dua lomak penas juang sekolah binaboan merhide isadani rohatta iblau tasadarion ita becura tuama di bonatu dona suhut pacaria swak songoni namang
kapangomoan. Marhitei marubani ala na pasahat sulak-sulak pahopu dok manggalara dan nagok do ibo na suhuta. Marhitei dinggadora ba kupasahat tuhamu pertikianon ibelgani rohata ilas ni rohata. Malate madita na maramaranggi. Songoni nak kay boto nami ak kalay nami ak kabir nami. Dumubi ma diang iku opong isipirili. Bagi buru anak kon. Nasroha di bagasan patakot ni mata na ari mata naulion. Ima nanayang mangkara sula-sula pahopuhita. Tulolo at tamar kasakala di manugotor. Sokatan niya tua-tua arong romandok. Hatop arong niyakan na liling arong pinetena. So ni marotikina di hari naulion di tanggal 10 Tuluon pada saat ini om matubun ni rohatta nalau manggar ada nahok tulau-ulat ta marga sakala. Asi marwani tuata di ulau-ulau sakala pe siar rohan ada gadot na tulus di nabawa sita nang macalo pasu-pasu sida takas mahi tetong di tangyakon asanggiat tuakan nang roh dapat na niluluan jupang na jinalahan tuakan nang roh lubumi madianak dot para buruta doa kapaputa tuakan nang roh barang datu dia pihak kamarelani sinakat ni rohana sa tuat tetong na maramoti dan iko man iprili do ang iboru do akanakon molo kami siat nama abangmu do akang kita do ang iduli sa paparan yo putta tuas tumorong eso bisude molo pe hitan nomor sisiukan molo pe susadia si panas roham na nang patupon nami yang ki hasian ida pengai boto abangmu ay boto akang kim ida idok na tua-tua do nang sudah ina burung nang sosako palia nang sudah ina ada dohum bina na susadia molo pe holan hari kehadiran namin non molo songoni pe nabuy pasat tami uluy maroni badamu nang todip ang ma tapwa kapas-paso niya kaululuata tuaka ananeng ro say dapat kapabagan alom amita lumubi on syarat tuang iku ang giburu dohot anakku dohot aka pa buruku naurot tuamu molo hita marulaon mangrupi hula-hula dohot situan natorok utamakan minar jubuhi da minar mekel las roha mariti las ni roha do dapat pas-paso ang gorudu do pikiran nangadogi sesudah overshot tapi nangadogi alai usahom ma tahu sahom ma di bagas las ni roha kita apa adanya na dawoi taboy sa hula-hulat ta si roha na tidik dohon na roha na iyas may tapatupahon so ni mana abuy hata na sepet dohon ako tuang iku na dua dohon anakku do inong nami inang muda oleh tema jadi tujuh majo ang giburu do aman iprili to anak dua baru inong nami tujuh mamu apa iprili lihat jotu happy itu na yan harapan aku olong takas boto amu nanang masih siuka mami moloy do na tua marmeme na ay tinudope meme do sa turatopi marpopu siya na do sa buru to kadengro dey ba ma domang na digkan ni baban malete ma
Soalnya mah yang kiko mani Pirili do inang udah nami do ka anak nami na dua. Opo Pirili do ay gornerti si ubero kon. Babe no nang gido pinara po gugu nami da sotok manarita ho. Otik kunang gudang na so pola posisyon otik na so pola hatao nate. Siyangge pa tonggi tu pisangi asim tu sira palak komu da ya lumubi hamu anak kuda dua da anak kuda dua Roma dohot siwer. Perwau nulos sadarion molo tungarong ka hal-hal na juramu rasa ego so di pikiran bolokon mulai sadaron baru aja baru mana asa marsugot ke depan dapat nani dua mujupang dalam molo dong au korek so molo dong bolokon buang itu rasa-rasa ego dah pertanyaan kau tu debata manangasi lah kahoromu satu hatta matotong nama roti oti pa taki na boy pasatok kutuang kiboru do anak kudo inong wala tema Kamang baru nami, jalan ngatakas iber kamu isedeni rohani hami hula-hulamu. Jadi pertikian ope ya kamang baru bahu pasata mima tuamu. Molate di hula-hula nami. Kita namar boru bere do ibe bere dilihat tiki tu hita. Asa tadokko katata tu hula-hula ta. Wah, bulu huta beno. Apala sang ultuk ba itu ba. Ima boha amanah. So ni nama sudi akang baba. Ima. Bueno nita buat molate ma dituhatta. Molate ma nang dipungatta. Ima itu. Hula-hula nami naho parsanga pihamo. 10 jari-jari pasapul sadahu simajujung. Isok kami gelengmu mengadob-adobi hama kahula-hula nami. Mulai terbukti ulau non adong do rasa terharu. Mana terharui agak biar doroh aku membayakkan ulau non. Alanya dau pergundul dau jonok. Tapi ima bolo pikiran ni jolman. Alai bolo debatado nama kaholongi sian luat na dau petutu rodo. Marhiti las rohakku mulai natuare like kudo inang bau. Sa luhuk na mahamu hula-hula namin ako parsanga pihami. Jadi bola aku sangat bersyukur kia sederio. Sangat bersyukur kia. Sangat naik hape hula-hula namin siringoringon narakku. Marhiti makarajani hula-hula torok no hami kagelengmu. Bola tu kurang sikop pihami marhubas. Marbabe no mahamu hula-hula namin. Dang natuis. Dang nahusang aja hami. Sangat dohamu dihami. Marhitei bulusok kamu ma aka kekurangan nami. Asa dapot tami sa luhuk na kapargalengomon. Nasi nakapan ni rohan nami. Asa lomak gadung. Suanon nami tawon nami bulung na. Yaitu kudulok kami anong mga laka. Dapotam mol na tiyo. Ima itu. Kuturuak kami anong dapotam matanya. Kudulok kami dapotam matanya rebisar. Kuturuak kami dapotam mol na tiyo. Molo hurajumi sa otik dang napalagajang sejarah na nalas ni rohak kudo raja ni hula-hula. Sian hita sa keluarga termasuk nga berpencar be bolo na margowar sian luar ni dairio. Alay bolo hami geleng mutakas do buhay hubulangi. Mulai sa paparan na punta parpangobusan. Keradong do egois nami marhula-hula. Marhitima siya tulis ni rohan nami sudi. Mangido mangele tuhamu. Bulusok kamu maka kekurangan nami. Asang giat lamar tuburak ka parbinotoan di hami. Dabok bisuk jala boy sangap pamu benon nami. Atong raja ni hula-hula molo pe holor ruh ni ada di rohami. Holon naman niuk kamu wakasi metuan nami. Lai nami bau nami. Pos roha nami dang manarita hamu. Pos roha nami tamyak konomu dohami ditongan ni bagasmu. Asa totong lamar bungaran warna pungta na siya perpengubusan. Doho na adong ima na ditulu desaon poparan ni ima si bituama. Molo petong songoni hata na jepe siya kami pargalengom mo buhin no ni tampori at kapargalengom mo manang kabaribaku las marohan ni rajay hamusalu na molate ma. Mauli ate. Adong manabay sadahatama molate ma songonima siyan hami galeng mo nakita sudi peruni hula-hula taon di somma hita godang liat laos di somma godang sobbate molotung adong si benot tamar hite mar sobbalas di somma tabanate dos marwata
Iya. Jadi amang namalo nami, asa dapot na pinarsitan ni rohan nami, margiti ulaw ni hula-hula namion. Jongjok kami di sop pergelengon na, marhite godang liat-liat dohok godang soba. Di godang soba namion ma, asa 10 jari-jari pa 10 sadaw si majujuk kami tu ula-ula namion. Molo pe holo tangan marsoba kami, tangima amat tanah mertua de bata, marhite ula-hula namion. Asa di pohol kami sude, asa gabe pohol nauli pohol na dengkanon, marhite ulaon ni hula-hula namion, saha rodi namang ihut. Baik damang masuk kata ni nama dua nama dok, asa si ajur mula-mula si ajur mula ni topa, di son kami namar hula-hula buru. Baik damang magodang mula-mula, laos padumu matong dohok godang soba. Udu tidak mamanga, asa rohami marsoba tu hula-hula namanya. Dapat to namang, dapat to. Kaya namang, tekas ba, tekas.
lima tu hatta sudah tanyang ni betul. hami akka hula-hulam asa tari dia song dok ne tua-tua jolo lewat dan na pangururan asa dapok palipi marhite pinitani ulau tasadarion i hormatmu do isobbamu tu hami hula-hulamu sai patudu tua madi hampat cari swak songonima yakati urninipi marhite ima ayak kamanggoro ala naung rohamu manomba hami totu roma hami hula-hulamu mamol-mol hamu asang giat pil persabuamu jala berenami salu natu munai naulo mangiu ti di jolota apalalu bobi ma di joloni tu hatta marhite ya mang padde nami nalo ala nang borhak nami mamol ya nakon nami bai majolo godang pol-poli takas bai namang takas baba
nima pai maso tapangidu tuhasatan nai ba asau suku joang giku ati arong sidohonomu tu tanamar marangi du yak kaboruta. Ate dipangidon nakan atau rasu. Mau lihat tema di bata, mau lihat tema sude dihamu aka keluargaku, nama ngaliak kolong di tikyon di ulau tahun, tohodo hami na marulaon alay, alapas auma na punasa bagasi, idok ma auro na marulaon, sasitong na ulau tasasude maon mahita na bungon. Jadi mau lihat tema, sungguh kataku na buderi perpungat tay, pagsala tutu mula hulak madok mau lihat apalagi tokan atau oras. Sungguh nima dia bang nami, akang nami, anggi boru nami, anggi doli nami. Sungguh ni nangakapinopar ni na boru nami, iboto nami boru ibebere. Si tutu, sung padok nilai madas manakani, kasitong na, wakwido nerok nai, molo di provinsion, sesedau do memang aupe ragu-ragu hiat dau. Ale mertangi yang doau, akka itu, mertangi yang dau kakang do ebang, pastor aku dan pailau muau, oma butina, mau lihat ima di Tuhan. Sadau-dau nama hawak ka keluarga ko ka ibeberekku di pangaratuan, ipatinggal hukamu katunga bagas muna, holan naman wakolong, Tuhami aka keluarga muna apalah lumubi ma kami sendiri. Ata mau lihat nama dohonok ku tuhamu ka keluarga nami. Asi matong rohani di bata. Dihita pineparnya ko punta. Ile matong kapajang ni umur dihita saluhu na. Doho aka sigabi na niula. Doho dihabisuhan nga katakagilengta. Ahana taparsita tangin niya namat tadi bata mga lehon. Asa boy marsyudutak kita di akaulaw akan namarlas ni roha nangdok ni roha tuari akan namangihot tusong ni pehatakku kata mau liate sude ham ka keluargaku siduk butima mau liate tepe mabang Menunggu pinaulah kuatari ala napsipul ya kaulaw ni hami namarhamaranggi ba ibu nami ba ma godang sitiyo tuyi ba dok tuhasatan nai ba mamang. Tuluali tamadok, ora. Jadi unang tur merlawak kita, alana juta nama hula-hula ta. Oh lo, hula-hula. Jadi partikianon, ala naksipul siak kami akatulang, do dihami namarhamaranggi do iberemu ima buru nami. Bapak satu nama tuh aku partikianon tulang nami si hotang si naga si jalau tetim maraku tung nasada pehamu tulang dohok bona tulang si naga dok si nurat idos ni rohamu namai sa ubona ni hari si malango dok tulang narorobot jadi moloyak kahula hula pangulian dok hula namar tidodon selama junai mahamian non songoni mayak tulang nami selalu nadok pona tulang namin rapat saudulak kamu inna sampai kamu tulang persediamu langsung kamu nama juun nami asa roh pugun laman nami songoni ma pangidon nami dihamu hula nami nenebangan segala.
jalo titimaraku, si otang dok sinaga, bona tulang sinaga dok sinurat, bona niari si malango, dok tulang narobok nga ungi bagas bero pengani hula-hulai. Baru hula-hula pangulian lubang gaul, sinaga, pangulian ni bapa na Martino Dohon, sinurat lubang gaul, sinaga. Pangulian ni anak, sinurat lubang gaul, sihite, si galingging. Pangulian ni anak Majai, Tugatorop, Gultom, Raja Gugung, Tapu Bolon. Jadi, sali parmasuk mahamuni at tulang, saluna. Ito pahami, tu bagas nami. Bay mamang, godak sabay-sabay. Sali masuk mahamuni at tulang namin. Bravo! Hira, tomo hita tulak tay. Oh.
jadi poda mudo na huingo yak katulang. Sobain na marhula-hula mana mardongat tubuh elek mergeleng. Marhite di udah tasadari on ngarohamu mendapat kami pergelengomu marga siringo-ringo. Manang nabohape tulang kusobahami majolohamu ba asanggia marhite sobanami basudian non iyak kapasu-pasumu pinubus terdimon asauja persebuan na dua wabarana songoni maniat tulang. Gabi ba amang muru syaku na uli syaku na denggan. Nak kami peraja ni hula-hulan munan nung atung lasruhan nami. Tumangihon dia kahatapan dokonan. Ala ni terdado tutu. Anak ni raja jalan si botoroha. Naik koriko dohamu nagabi marsoba tu raja ni hula-hula. Nak kami pekar raja ni hula-hula muna. Lasmarohan nami. Alai petiat dorang. So diuduti ak kaulo ni ati bang boro. Oh lo tulang. Gabi rupani gabi sukunon. Oh lo tulang. Dihita na marangi nang songoni nang do di raja ni boru lumobi betong di raja ni hula-hula ala adom tahini ak kaparkel nengota naing rona sida marsoba tuju jolota songon dia tajalo jala lasmar hatta de songoni ma pina botohon tuhita saluhu na situan na torob gabi ma jala horas lunga uli berhanami saluhu na mang boru ulah kamu ma dia kana denggani. Alai tuk songon dia. Pinauli dia rin na rin gano'n ni parsipangan nami doh raja yak kaula-ula nami apalui mahula-ulai raja na iniabangan sakala. Naing Roma kami madabot na sidia marhiti soba nami. Asa baim majolo kodak soba yamang. Asa soba kami raja hula-ula nami doh hula-ula nami si jalau teti merakup bonatulang bonaniari. Suak soni hula-ula na marah-maranggi akan adong di son. Gabi mang. Mamang takas bain. Sobahita tulang teh. Lebih hina Marhomas. Asa namanya persiapan. Ara begitu. Sayon masih bakaran nama hina. Hina Marhomas. Baik persiapan. Iro manggora hopas sotik. Hehehe. Iro sobahita tulang teh.
Manggora ho martagadig. Gora Parsoti. Nabasikap ko din, nabasikap. Suaksama ni Maria mo karobas nari. Malungas simulan nolong. Persamaan naman ita. Ang sabay kamu bersediaan. Iya, jangan lupa subscribe. Basikap kamu, basikap. Orang. Siala saluhut asido holong ni rohana do batari dahon diak kalas ni roha lumobi mamar hitehon apala diulota disugut ni arion dipertakuk ni mata nyari ima dinamar sakap jala martahi napasa sulang-sulang pahoppu ima ulota nagabi si halat solota apala ditikyon alani akamang boru na boru. Oh, lo tulang. Ditaban ya kalas ni roha adong di patupahamu. Ima songo si pahis sa daging. Dalat tamarpungo. Ima dalat tanagabe marlas ni roha. Dinaroha mo. Ima dinamarsoba. Tujojulo nami raja ni hula-hula mo na saluho na. Oh, Nang doho diak ka raja ni paribam mo. Nang dohon diaka donga sahuda tungi nama las ni rohamu jalatung takas dohui dahame ima sa sitong na molo ulaw dihabatakon na mangulahon diaka sulak-sulak pahoppu alaniak kamang boru dinarohamu sa luhuk na diaka pargelengon nami sian hela doho tu boru pahoppu nang dohon tua kamang boru nami adong hata nama tua nama dok dinaroha mo marsoba ni hutur hau pinasa mada buat tong jengga-jengga marhitehol las ni rohamuna rohamu marsoba di batu pahamu totormuna laos ihut nang doho mardonga kepe alania sayang giat matutu say martabatabba bandi hamuak kahinauli asai puli tuai sitaponga dina marsakap hamu napa saat sulak-sulang pahoppu diari sadarion tuhami hula-hula muna marga sakala say martabatabba ma di hamuak kauli
lasongoni nang doho diaka Madu. pasamonan. Alania kamang muru nunga tuku halasok kami sa luhukna di dalan ni sobamuna alai asimorohan itu hatta asa sigada sigadua matong urat ni puduk-puduk. Nabi na tupamunay say martabat-tabat ma dilihat Tuhan dihamuna marhite-hitehon dia kana sinari asa anggian adok tujulan nari nagabe sitaw silas ni roha. Alania to nga muru na kami pe sa luhuk nagkahula-hula muna nung atukaw halasok kami alay pete adora so makuling anon ate-ate nang doho tupusu-pusu asa ditabori raja ni hula-hula majo dia kahata sikka niya kanauli so ngoni ba pinasahan tu rajai hula-hula marga situ mora tulang na akay nang udana lumobi manang no akasituan na to dapat to lamang na lagu Takan ba namang taka?
senyumnya Persoti. Goyang kakak. Pada tuh. Ngabe tulang. Disok kami jong-jong nuaing namar hula-hula buru terlubu bimahami pinok parna dua-dua namion. Alana pasaat datu sulang ma yalana meon dohot goto namion. Iya tuh. Di sialalas ni rohani nami dohot kita na pengudi seron. Beda mamajo lagui kasihnya seperti sungai. Bagak pa namang pada nami. Kasihnya seperti sungai. Ngabe mang gabe. Gabi. Ba mamang baik. Ya. Obat teli dah. Ba ma baik. Kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Hino, goyang Iwan, ulang kol na simpo. Sibatan lihat tuh pergi tuh. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas.
kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus ada sukacita, dalam Yesus ada sukacita, dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Iro, hehe. Iya, Mr. Hombing. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Mana senyumnya Persoti? Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus. Katakan, aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah hitam. Oke, sudah. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Iyo, dalo, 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 dalo. Ya. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus. Katakan, aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah hitam. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Selai. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Amin namar hula-hula namar boro. Alani batinahu mual tiyo binanatok tupanuhatan. Nunga sikok dia kalas ni roha. Daputon maamak si tiyo-tiyo las pado munak tuhasatan. Matutu. Emang, baik.